Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang KBP, Philippine Standard Time, halay sa Pag-asa, alas 5:03 ang hapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madanangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangarang ka News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, pigtutukan kan laser kan dai pa maarama na barko kan China nin anom na beses na nagdurar ning tag 5 minutos an barko kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na BRP Dato Tamblot habang bantang pasiring sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Nangyari ang insidente kan nakaaging aldaw sa bisinidad kan Hasa Shoal na nasa 60 nautical miles hale sa Palawan. Nai-record naman kan mga lunad kan crew kan kasabay na BFAR vessel na BRP Dato Matanam taradapit ang nasabing insidente gamit ang night vision camera. Base sa BFAR, naggamit ang barko kan China nin high intensity laser na kolor pula, alagad ibang kolor ang nahiling sa mga letrato. Daiman nin crew members na nakulugan sa insidente, alagad nagkausa nin kulugkan sa indang mga mata ang nasabi ng laser. Mientras tanto, permado na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang tulong propestong ley na dakula ang tabang sa sektor kan agrikultura, turismo asin edukasyon. Ini ana mga pag-amyendar sa Agriculture Tarification Act, VAT refund para sa non-resident tourists asin Basic Education, Mental Health and Well-being Promotion Act. Sa irarom kan Akta Republika numerado 12078 o ang pag-amendar sa Agriculture Tarification Act, pinag-amendaran ang Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF sa 6 na taon asin linangkawan ang budget sa 30 bilyones de pesos. Obheto kaini na pakusugon ang Philippine rice industry, higpitan ang regulasyon sa paglangkaw kan bagas asin ang maging matatag ang presyo kaini. Ang Akta Republika numerado 12079 naman o ang VAT refund for non-resident tourist naman ang may katuyuhan na taawaning diretso na makapag-refund kan binayadan na VAT sa mga produktong binakal sa Pilipinas ang nasa sobra sa 3,000 pesos ang mga dayuhan na turista na bako residente kan nasyon tanganing makatabang sa paglangkaw kan tourism spending asin MSMEs. Mientras ang Akta Republika 12080 o Basic Education, Mental Health and Well-being Promotion Act naman, igwang katuyhan na ibusol ang mental health sa mga eskwelahan sa pagikan pagbilog nin mga counselor positions asin paglansar nin komprehensibong mental health programs. Mientras tanto sa katakod pang bareta, formal nang naging lay ang amyenda sa Agricultural Tarification Act o Republic Act 12078 as in ang Value Added Tax Refund for Non-Resident Tourists Act o Republic Act 12079 matapos na permahan ini ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa ceremonial signing na ginibo sa Palasyo Malacañang, sinabi kang Presidente na ang Akta Republika 12078 sarang importanteng kasibagan sa kakulangan sa supply kan baga sa Pilipinas.
Pigamyendaran kan lay na ini ang Agricultural Tarification Act tanganing palawigon ang Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF nin anom na taon na igong budget na 30 bilyones de pesos. Katuyhan ka ini napakusugod ang industriya kan baga sa Pilipinas sa paagi kan pagpapakusugban kan mga regulasyon, diretso sa pagbilog kan presyo sa Department of Agriculture, asin suporta para sa inisyatibo arog kan makabagong makinarya sa pag-uma, hababang interes sa pautang, pag-ensayo sa mga paraoma, pasilidad sa paggibunin pataba, mga sistema kan solar irrigation asin iba pa. Sa may relasyon pang informasyon, ipinagmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagbilog nin panibagong plantilla positions para sa mga school counselor sa Pilipinas. Ini matapos na permahan kang Presidente ang Basic Education, Mental Health and Well-being Promotion Act nan katuyuhan iyon ibusol ang mental health sa mga eskwelahan. Kasabay sa mga posisyon na pwedeng buksan iyon School Counselor Associate 1 to 5, as in School Counselor Associate 1 to 4, as in Schools Division Counselor mantang ang mga presenteng posisyon, rerepasohon as in i-reclassify. Sinugo man kang Presidente ang Department of Budget and Management, DepEd as in Civil Service Commission na panginutan ang pagbilog nin plantilla positions. Sa may koneksyon pang bareta ikinaugma kan DepEd ang pagpirma ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kan Basic Education, Mental Health and Well Promotions Act. Ini may katuyuhan na mapakusog ang mental health program kan mga eskwelahan asin pagbubukas kan mga posisyon para sa mga school counselors. Sigun kay Education Secretary Sonny Angara, magkakatabang ang lay na masiguro ang marahay na espuersos pang salud sa mga aki. Base sa mandato kan lay, ini ang pagbilog nin komprehensibong school-based mental health program para sa publiko asin pribadong eskwelahan kasabay ang mga out of school youth. Gigibuhon man na institusyonal ang school-based mental health services kung saan kompwesto ini ni screening, evaluation asin monitoring kan mga kamugtakan kan mga estudyante kasabay na digdi ang mental health, first aid, crisis response asin referral system. Matindog ang DepEd in mga care center sa kada eskwelahan asin mental health and well-being offices sa mga schools division office. Sa iba pang detalyes kan mga bareta, ipinagtaong kwenta na kan nagkapirang mga house leaders sa Departamento kan Hustisya ang pagdesisyon kung may paninimbagan kriminal si Vice Presidente Sara Duterte katakod sa ginibong patakot sa buhay ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., Primera Dama Liza Araneta Marcos asin Speaker Martin Romualdez. Sigun kay bataan First District Representative Geraldine Roman, ang focus kan Kongreso ang nasa proseso kan impeachment mantang ang DOJ ang kun may potensyal na criminal liability ang Vice Presidente. Alagad sa siring na sitwasyon, magkasiblag ang legislatura asin na ehekutibo asin daay man nidapugol ang DOJ sa kun ano ang dapat na gibuhon ka ini. Mientras tanto, kinonfirmar ni House Blue Ribbon Committee Chairman asin Manila Representative Joel Tsua na dainin record ang maabot sa 405 na pangaran hali sa 677 na pangaran na pinagsasabing nakaresibi nin confidential funds ni Vice Presidente Sara Duterte. Inian pinag-anunsiyar ni Representative Joel Tsua, Chairman kan House Committee on Good Government and Public Accountability sa iyang opening statement. Segun kay Tsua, inibase sa resertifikasyon kan Philippine Statistics Authority o PSA. Sinabi pa kang kongresista, base sa kasibagan kan PSA sa surat kan komite, dainin birth certificate o masasabing non-existent ang 400 na mga pangaran. Enot nang sinabi kan PSA na dainin record sa Civil Registry ang Mary Grace Piatos na nahiling ang pangaran sa acknowledgement receipt kan Office of the Vice President o OVP. Siring man ang Kokoy Villamin nakapanahiling ang pangaran sa AR o kaya OR kan OVP as in Department of Education.
Piglinaw naman ni Chua na ang isyong tinapos iyuan CIF mantang may mga isyu pang nakatalaan to karon sa komite na mapuon sa masunod na taon. Sa katakod pang bareta, pinagkondinar ni Representative Chua ang pigasabing salang paggastos ni Vice Presidente Sara Duterte kan maabot sa 613 milyones de pesos na confidential funds na may konsidera na abuse of public trust. Sa pagdangog kan komite, ngunya na aldaw, tinapos na ang issue sa confidential funds. Sigun kay Chua, panahon na para hampangon ang katotohanan na bako gabos ng mga nasa posisyon sa gobyerno pwedeng basta-bastang pagkatiwalaan. Tinawan doon ni Chua kay puan magkaigoning safeguards pati na sa confidential funds. Sa pagkasabing dai malilikaya na may mga magbalong gamiton ang pagka-confidential kaini para itago ang impormasyon asin pang-abuso sa tiwala kan mga Pilipino. Dagdag pa ni Chua, ang confidential funds bakong discretionary allowance of funds kan sarong ahensya amantang bako ini secret funds. Sinabi pa ni Chua, pigamit ang tatarabo na confidential tangani magtaonin peking ilusyon na maski ini patago ang mga pundo ginastos ninda nintama. Sa katakod pang bareta, ilinatag ng ngunyan kan House Blue Ribbon Committee ang propestong lay na ibubusol matapos ang 7 pagdangog manungod sa isyu kan salang paggamit kan confidential funds kan opisina kan Vice Presidente asin Department of Education sa erarom kan pamamayo ni Vice Presidente Sara Duterte. Sigun kay Manila Representative Joel Chua, chair kan komite, saro sa indang pwesto o propesto na in kaso matauning notice of disallowance kan COA ang confidential fund, mahahali na ang pagiging confidential kan pundo asin ipapairarom na ini sa ordinaryong klasifikasyon. Saro pa sa mga propesto na ang paglimitar sa mga ahensyas na makaresibi o na makakaresibi ng confidential funds. Solamente ang mga ahensya kan gobyerno may kinaraman sa intelligence gathering ang tatauan kanasabing fundo. Kaibanan man sa legislasyon ang paghigpit sa pagpili kan special disbursing officers. Saro sa mga nabulgar sa pagdangog kan komite na pigtatao kan special disbursing officer kan opisina kan Vice Presidente asin DepEd sa security officer ang confidential fund asin siyaman ang may aram kung saan ini pigagamit. Ngunya na aldaw matiripon giraray ang komite para i-wrap up na ang nasabing pagdadangog. Andi ba pang detalyes kan mga bareta pakalis ang nagkapirang pagirumdom? May right med ba para sa allergy? Check! May right med ba pampalakas ng resistensya? Check! May right ba para sa body pain? Check! Kaya huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng Right Med. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, malayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Ronald De La Rosa. Bigay ni Doc for Fever, Biogesic for Kids with new fruity melon flavor. Buhos agad, inom agad. I feel good with Biogesic for Kids. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Diretso kan ni Talyes kan mga bareta sa lado nasyonal ipinag-orden ni LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II sa mga regional offices na pakusugon ang pagkondukta ning surprise as in random inspection sa mga pampasaherong bus katakod kan piglalaoman na paglangkaw kan numero kan mga pasaherong mabiyahe ngunya na Christmas season. Sinabi ni Mendoza na ang lakdang na ini para masiguro na ligtas asin masiguro man ang road worthiness kan mga bihikulos na mabiyahe ngunya na holiday season. Sigun kay LTO Chief, kaibanan sa inspeksyon ang random drug testing sa mga drivers. Katakod ka ini nangapudan si Mendoza sa mga menhemento kan transport sector na sigurohon ang mga units asin mga super nasa marhay na kondisyon tanganing ligtas ang mga pasayeros. Enot nang ipinag-orden ang makusog na presensya kan mga taon kan LTO sa mga pangenot at tinampo asin tutukan ng road safety operation sa manlain-lain na parte kan Pilipinas. Ultimong bareta sa lado nasyonal, mas dapat isipon ang pagkasararo asin collective efforts na tabangan na mapauswag ang nasyon imbes na palalaon ang tensyon sa politika. Inyan pangapudan kan negosyanteng si Chavit Singson sa mga lider politikal na gilido na muna anday pagkakasinarabutan asin magtarabangan tanganing mapakusog ang ekonomiya kan nasyon. Bilang sarong veteranong public servant, ipighiras ni Chavit ang sa iyang dedikasyon sa pagtabang sa mga tios arog kan ginibo niya sa Ilocos Sur. Enot dang sinabi na ang sa iyang hubeto iansiring kan modernisasyon kan mga public utility vehicles sa paagi kan pautang na zero down payment, zero interest asin zero collateral sa mga drivers and operators. Ibubusul man ang transisyon sa paggamit kan electric vehicles arog kan e-trikes, motorcycles asin e-jeepneys. Bareta sa ibang nasyon, nag-abot na sa Russia si Syria no kay ang pinatalsik na
presidente kan Syria na si Bashar al-Assad asin familia kaini matapos ang ginibong pag-aagaw kan mga rebeldeng grupo sa posisyon kaini. Ang Russia ang saro sa mahigpit na kaalyado kan Syria kung sa tinawan nindanin asylum si Assad. Ginibo kaini ng pagdulag kan lusubon kan Hayat Tahrir al-Sham o HTS ang nasabing gobyerno. Sinabi kan leader kang grupo na si Abu Muhammad al-Jawlani na sa indang tinapos ang pagiging leader ni Assad. Si Jawlani ang pagkonsiderar kang US na global terrorist na may reward na $10 milyones. Dahil sa pagkontra kaini sa Assad, inako kan mga Syrian si Jawlani na magayon na alternatibo para kay Assad na na-involto sa manlain-lain na kontrobersiya. Salado kan sports, tiwala ang Philippine Football Federation na magiging matrayumpo ang men's football team kang Pilipinas sa nagkapirang aldaw bago ang pagpuon kan Mitsubishi Electric Cup. Sinabi ni Philippine Football Federation Director for National Teams Freddy Gonzalez na matapos na ipaluwas ang pangarang kan 26 na lineup para sa torneo, tulos na nagpuon ang ensayo. Abinado man sinda na nasara ang mga kaibanan sa team base sa indang mga performance. Enot ng makakampangan nindaan Myanmar sa Disyembre 12, nagigibuhon sa Rizal Memorial Stadium, mantang sa Disyembre 18 naman ang makakalaban iyo ang Vietnam sa parehong lugar. Afera sa bakawat kan Pilipinas, masabak man ang mga ini sa La National Stadium sa Disyembre 15 na makakalaban ng Laos, mantang sa Disyembre 21 ang Indonesia. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon si Jen Matthew Balyaran asin sa direksyon ni News Director Mardela. Padingnal balo sa technical control Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po si Pio Fernandez.